Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panas banget dah. Itu bawa pisang. Emang udah tua itu pisang. Udah ditebang. Tua ini. Tadi kan bocah pada mau balik kerja keripik. Bekal-bekal anu bocah. Lu tuh masak itu, Nyi? Iya, ini buat nyiap-nyiapin buat masak ntar sore kan udah mau asar. Ya iya udah mau yang asar, ntar buka puasa, keburu buka puasa itu masakan. Masak apa lu? Ini air asem nih, nutur daun ninjok, kacang, paya. Alhamdulillah, udah komplit. Tinggal ya, iya. Doang. Sekarang mah apa ada aja, yang penting mah bisa madang. Zaman sekarang mah agak susah duitnya. Yang mampu untuk menyatu dengan cinta dan jiwa yang penuh cinta. Pemerintah akhirnya memutuskan melarang mudik lebaran tahun ini. Larangan mudik lebaran bukan tanpa alasan. Belajar dari negara lain seperti di Eropa dan India, saat libur panjang diizinkan, angka penularan COVID-19 meningkat hingga 30%. Alasan lainnya yakni untuk memaksimalkan manfaat vaksinasi COVID-19. Dengerin apa sih itu? Tuh, ya. Sekarang gue dengerin pemerintah. Iya, orang boleh mudik. Ini bagaimana orang kita di kampung? Kesianan banget ya. Iya, bapaknya mah ngarep-ngarep kali anaknya pada pulang, pada mudik. Nungguin bertahun-tahun, ini udah ada 2 tahun. Atuh goreng bisa mudik. Iya, udah 2 tahun ya. Udah lama juga, Masya Allah. Ya kemarin-kemarin mah tuh si Ki Krisna, si ini bisa masih pada pulang mudik. Lah sekarang mah nggak boleh pisan. Kangen sama si Tommy, sama anak-anaknya, sama cucu kita. Kalau kagak bisa balik begini, kita udah ketemu lagi, bye. Gua kalau ingat jadi sedih kalau begini. Pengen ketemu anak sama cucu susah. Iya. Kalau dengerin pemerintah nih gara-gara si corona. Ya di kampung kita jadi lama-lama amat sih dia. Iya, nyusahin orang semuanya termasuk pemerintah. Habis pan pemerintah duit enggak. Buka biaya ini corona ini itu. Bukan dia doang, pemerintah doang, kita nih sebagai rakyat. Sampai orang bisa ketemu udah 2 kali mau lebaran sama anak cucu. Iya ya. Kalau gue pikir-pikir kesianan juga pemerintah. Ya kan habis itu biayanya mah di pemerintahan. Bekal ini, bekal itu, biaya covid, obat-obatan segala, sumbangan-sumbangan kalau gue liatin. Iya, ngapa jadi lama amat sih ya ini corona di kampung kita, di negeri kita ini. Udah apa merah tuh corona ya? Kesianan orang semua yang pada mudik, orang bisa mudik. Ya, yang dagang orang pada laku. Sampai lontong sekarang kurang laku anehnya. Ya tidak, ini bagaimana ini negeri kalau begini? Iya, kalau gue inget, gue sedih sama anak gue pada kagak pulang udah 2 tahun. Bagaimana kalau kita kangen banget ya? Gue heran banget, kenapa sih tibang mudik doang orang boleh? Iya. Gue kerja segitu capeknya, dagang, kuli, macul, gak rupa. Orang pernah gue ngangluh, orang pernah gue ngeluarin air mata kayak gini. Ninggang di gue, rindu sama anak cucu sampai segininya. Pengen kumpul lebaran. Ini bener-bener ya zaman ini zaman apa ini begini. Gue mikul dari sini ke pasar, mikul dagangan. Orang pernah gue sampai netesin air mata begini. Saking gue rindu sama anak, sama cucu, kumpul lebaran, jarah bareng-bareng. Udah gimana ini zaman ini? Gue main gue takutin apa coba nanti ini? Ya bisa punah ini mudik. Ya. Bisa orang boleh terus-terusan ini mudik bisa punah jadinya. Udah apa bang, jangan sedih baik. Emang udah kayak begini, udah lagi emang lagi musim corona, nanti juga hilang. Udah nih, ini mau diolahin apain ini, oncom? Mau dibecak apa mau dipepes? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak. Nok, lo masih apa, Nok? Dewekan, Mbak. Bocah lo aja. Ya. Bocah lagi main, Mbak. Ngapa lo romana? Orang punya beras, Mbak. Tuh, lah. Beras gue banyak tuh. Ntar gue bawa pulang. Sana. Emang si Ocem milir udah lama? Ya orang pulang-pulang adanya, Mbak. Ya, udah lama juga dia emang milir? Ada 2 tahunan, Mbak. Ya Allah, ini gara-gara corona juga ini begini ya, Nok. Iya, pugu. Jadi orang punya beras loh. Iya, orang nih, punya. Bagi tuh Nyi dah. Ini beras nih tuh iya. Sendokin. Itu mah punya apa emang enggak? Ini banyak tuh bawaan. Pas giling kemarin tuh. Lu punya lauhnya orang, Nok? Ya ora, Mbak. Nah, itu oncom bagi 2 tuh Nyi sama ikan tembang bagi sekalian. Ikan tembang ada tuh, oncom cabe. Tenang, ini jangan dipikirin. Emang lagi pada begini. Kudu ya banyak-banyak bersyukur lah sekarang mah. Iya nih. Anu tuh ntar mau lebaran tuh kalau goreng keripik pisang tuh. Nih tuh bawa. Tuh kalau mau tuh oncom tuh kalau mau bawa ikan tuh kalau mau mah ya. Mau nggak nih gue masukin. Bengkos deh. Buat bocah ntar iya, di rumah. Masya Allah, lu lupa datang begini ntar ada gua ambil baik nih. Ini 2 biji deh nih. Tuh. Sekarang menok nerimakan be, emang begini adanya. Iya, ya laki lu ke di sana bukannya dia main, bukan apa, senang-senang. Iya. Yaudah senang balap, kan balik masak dah kalau anak lu pada. Iya. Yang sehat ke Sabar depannya lu ya, ya, lagi pada begini, bukan lu doang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, iya. Begitu kita semuanya adanya pada begini. Ya mudah-mudahan be si Ocim milir ada rezekinya, kesianan bocah mau lebaran. Udah sabarin deh sekarang mah. Saya masak dulu ya, Bang. Ya udah tuh udah mau asar masak air. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang. Bang mana gimana, Bang? Habis jala gua, dapat cuma segini doang tuh. Yang namanya ngecerik. Oh. Ini gede. Mujair tuh. Fokusin dah. Tahu lu bagi Pak atau tetangga apa saudara lu tuh bagi tuh. Emang dapat itu doang. Lah ikan segitu, Bang. Lu bingung amat kelihatannya. Iya, Bang. Pugu iya ini, saya dengar di radio katanya orang boleh mudik tahun ini katanya. Ketat banget. Saya keinget banget sama bocah, sama cucu, Bang, sama anak-anak. Kan udah mau 2 tahun berarti ini orang boleh mudik. Iya, sabar Bede. Emang musimnya lagi begini. Ya nanti juga yang penting mah di mana kan tuh bocah pada sehat. Lah gue juga kangen sama anak cucu gua. Ya, iya yang satu mah Bang, sama anaknya sama bininya di Jakarta, di anu. Lang si Lia mah si Ocim pergi dewekan, di si Lia di sini barusan tuh dia. Orang punya beras, orang punya lauk, minta kemari, Bang. Mau pulang-pulang tuh bocah. Ya katanya mau udah 2 tahun belum juga balik si Ocim. Ya tak pulang kali. Ya insya Allah deh Bang. Ya kali nanti lebaran aja yang bisa pada pulang kali udah. Ya saya mah Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. Ya. Bang, siapa Bang? Alhamdulillah panjang umur Bang disebut-sebut sampai. Iya, iya. Bang, duduk Bang, duduk Bang. Duduk Bang. Duduk ya. Ini abang kemarin kuping pada panas banget ini. Tak ada apa sih? Iya Bang, saya lagi nganggur baik. Saya tadi nyetel radio. Iya. Dengar pemerintah katanya orang boleh mudik. Iya. Iya, saya nganggur dah tuh sama orang wadon. Iya. Iya. Bener katanya orang boleh mudik tahun ini. Kan udah 2 tahun ninggangnya Bang. Nggak mudik. Nggak mudik. Ya kan iya. Saya kangen banget sama bocah. Bener. Sama cucu, sama anak. Bener. Iya. Saya jadi ingat sedih. Iya, gitu. Wajar ya, sedih juga wajar. Iya, membleh bae. Membleh bae ya. Ya gua jadi Pak ya. Mikirin lu dua-dua muridnya. Pulang jalan saya lewat sini, Bang. Emang sebenarnya mah kita ge payah mikirin ini. Iya. Jangan sampai ini yang sejarah dulu kita pulang kampung ngeramat, ke kampung pulang kampung ngeramat berarti kepada ngeramat, iya kan? Iya. Nah, terus juga jangan sampai punah ini. Iya, gara-gara corona jadi kita punah gara-gara ini, iya kan? Iya. Tapi kita terima kasih pemerintah guys sebenarnya, iya kan, diadakan begini. Daripada kesono mudah mani kan kita Mendingan di sini kan gitu ya. Iya. Cuman tradisi kita sampai hilang gitu beneran ya. Gitu. Ya, iya. Ya karena begini kalau emang nanti pamannya ada yang pulang mah bisa kita pakai telepon lah. Gimana kela kan begitu pamannya. Iya, Salam-salam. cuman kan, Bang, kita kangen banget. Wajar. 2 tahun Wajar, iya. saya. Iya. Saya nih terus terang kerja capek kayak apa gak orang pernah saya ngeluarin air mata demi anak cucu. Giliran saya kangen sama anak cucu Iya, nih. pasti. Sampai netesin air mata saya pengen ketemu. Iya. Iya, Bang. Saya emang saya takutin nih. Iya. Hampir punah ini, Bang. Bisa hampir punah. Bisa punah. Kalau cara begini terus mah. Iya. Tapi mudah-mudahan yang belum pada pulang ya kita kalau emang nggak pulang nggak jadi masalah. Tapi kita tetap di sini kita komunikasi. Amin di rumah di kampung. Ikutin Gitu. anjuran Ikutin pemerintah. pemerintah, kita jangan lama pemerintah. Iya. Kita pemerintah juga sayang sama rakyatnya, iya kan? Sama rakyatnya. Lu juga sama, Dek. Bilang di kampung ya, nggak bisa pulang nih. Gimana caranya ya kan? Iya. Ya, kita komunikasi, Habis telepon gimana kan bagaimana? gitu. Habis bagaimana kita itu sama anak cucu semua juga kangen. Bener. Ya, paling bisa cuman lepon. Iya. Kan lepon mah kita cuman ngedengar suara Iya, doang. nggak kelihatan mukanya. Iya, nggak bisa begitu. ngobrol, soalnya lagi nggak bisa ngobrol kitanya. Iya, ya pemerintah juga sebenarnya juga Bagus, mikirin. bagus, Iya. mikirin rakyatnya. Heeh. Ya cuma ya emang udah jadi juga sayang. Sayang sama rakyat ya kan Iya. daripada ngapa-ngapa di sono iya kan? Iya, Gitu. nanti di jalan ada Betul, di apa-apa jalanan. gitu. Tambah beban pikiran, Pandek. Ya, iya. Ya kan kalau abang mah enak, Bang. Anak-anak abang ada di sini semua pada dagang. Ya kalau saya mah kan yang kerja non milir di Jakarta. Ya kan kalau berdua tahun mah kangen saya. Iya. Makanya saya sampai sedih bener rasanya. Ya, iya, emang sedih semua juga. Ya namanya kangen sama cucu, mama anak semua juga sedih. Yang penting mah begini Dek, kita doain dimana walaupun dia nggak pulang, dimanapun dia ada. Yang penting dia pada sehat semua. Doain sama kita kita juga bareng-bareng. sehat, dia Iya. sehat. Doain. Iya, Itu doa dari orang tua kan paling dijabah. Iya, kita doakan bareng-bareng anak kita di sana. Dia pada sehat. Bisa sehat. Nanti kita bisa kita pulang kapan-kapan bisa pulang kita kapan-kapan bisa corona mah iya kan? Iya, iya. Iya, begitu Bang. Iya, Ya. iya. Udah lu jangan sedih baik. Tenang. Eng, Iya, Bang. biar buru punah nih corona. Iya, kita iya. bisa pulang mudik. Iya, sama-sama ketemu cucu, ponakan sama Iya. ponakan gua. Iya, Lu iya. kan adik gua paling busuk. Iya. Ono nomor 9. Iya, Gitu Bang. jadi ya. Ah. Iya, Bang. Ini dia malam-malam rumahnya nih kita udah hampir mau sore ini kita. Iya. Ya. Ya bayar deh kita. Doa bareng-bareng. Iya. Buka di sini, Be, Bang. Buka di sini. Iya. Iya, saya lagi masak nih. Oh, Masak bener emang lo? oncom. Iya, gua terima kasih deh. Aduh, lagi Kita masak apa oncom. makan sini bareng-bareng ya deh ya. Iya, buka di sini. Terima kasih banyak. Enak, Bu. Oke. Makan ikan, Salam sama keluarga lu deh ya. Iya, Terima kasih bareng-bareng. Neng, Iya, Bang. mudah-mudahan ini corona jangan sampai punah. Jangan sampai punah. Neng, Iya, Bang. mudah-mudahan Iya. ya ini kita jangan sampai punah. Jangan sampai punah nih corona.